Hello World et bienvenue sur Codapic. Dans cette nouvelle vidéo, on continue de voir ensemble comment créer des colonnes, mais de différentes façons. C'est parti! Cette fois-ci, nous allons travailler sur la propriété colonne-fil. Pour cela, il faut créer une nouvelle div qui aura pour h3 propriété colonne-fil balance. Et on donne aussi une classe au paragraphe qui va être colonne-fil1. Après, pour le texte qui est dans le paragraphe, j'ai tout simplement fait un copier-coller du texte qu'il y a dans la div précédente sur laquelle nous avons travaillé la dernière fois. À présent, allons dans le CSS. On commence par écrire le nom de notre classe qui est colonne-fil1 et on y écrit les éléments suivants. Colonne-count 2.6 pour le nombre de colonnes souhaitées. Ensuite, on écrit colonne-fil balance et grâce à cette propriété, le nom de mon paragraphe va être rangé dans mes 6 colonnes en créant un certain équilibre. Maintenant, je donne une couleur à mon texte et j'écris color .light green. Et je donne aussi une hauteur de 80 px. Je lui donne une hauteur car je vais comparer cette propriété avec la suivante qui est colonne-fil .auto. Il s'agit de la même propriété, cependant on ne va pas écrire colonne-fil balance, mais .auto. Donc on ne va pas avoir le même résultat. On va donc retourner de la partie HTML. Bien, à présent, on ouvre une nouvelle balise div dans laquelle on copie-colle la précédente. Et maintenant, on change le h3. On met propriété colonne-fil .auto. Et on change aussi le nom de la classe de la balise P. Et on lui met colonne-fil2. À présent, retournons dans le CSS. On copie-colle ce que nous avons écrit pour la classe précédente afin de garder les mêmes éléments. Et on fait quelques changements. Donc au lieu de mettre colonne-fil balance, on met colonne-fil .auto. Ensuite, on change la couleur du texte avec un color .white. Et à cause des contrastes de couleurs, le texte risque de ne pas bien être visible. C'est pourquoi j'ajoute un arrière-plan de couleur pour bien le faire ressortir. Pour cela, je vais lui donner un background-color .blue. Et on garde bien le même height. À présent, allons voir ce que ça donne. Comme vous pouvez le voir, la partie colonne-fil balance va remplir chaque colonne avec à peu près la même quantité de contenu. Mais les colonnes ne pourront pas être plus grandes que la hauteur prédéfinie. Et la partie colonne-fil auto remplit chaque colonne jusqu'à ce qu'elle atteigne la hauteur et son objectif sera de le faire jusqu'à ce qu'il n'y ait plus de contenu à ajouter. À présent, nous allons parler de la propriété colonne-gap. On retourne donc dans notre partie HTML. Donc là, vous allez tout simplement copier et coller la dernière div. Et on va écrire dans notre h3 propriété colonne-gap. Et ensuite, on change la classe de notre balise P et on y écrit colonne-gap. Et maintenant, on va dans la partie CSS. On commence par écrire le nom de notre classe et ensuite on ajoute colonne-count 2.6 point virgule pour définir le nombre de colonnes que l'on souhaite. Et ensuite, on ajoute colonne-gap 2.60 px point virgule. Ça représente l'espace qu'il y a entre les colonnes. À présent, allons voir ce que ça donne. Les colonnes ont bien un espace de 60 pixels. Je vous propose de changer le nombre de pixels dans le CSS afin que vous voyez réellement comment agit le colonne-gap. Maintenant, nous allons tout simplement enlever le 60 px et mettre 20 px à la place. Et maintenant, allons voir ce que ça donne. Génial, comme vous le voyez, les 20 px ont bien été pris en compte par les colonnes. Du coup, l'espace est beaucoup plus petit. On va s'arrêter là pour aujourd'hui. Je vous dis à vendredi prochain 18h30 pour la suite de ce cours. Si vous avez aimé cette vidéo, n'hésitez pas à liker et à vous abonner. À bientôt!